Amu in cellphone mu turang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين في أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahuli dayn ha kapudji iban sanglit pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, salawat iban salam ha jungjungan natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, iban sin family niya katan, sarta' sin manga kasahabatan niya. In tindian sin pangadjian natu' ha mahapun ini, pagngānan ha bahasa Arab at-tahara. At-tahara ini maana niya kasuchihan. So, in kiyabutan ku didtu, amu in nasabbut ha kitab Minhajul Muslim hi Abu Bakar Jabir Al-Jazairi. Piyagsugpat ku iban sin kitab sin Imam Shafi'i, amu in Matnul Ghaya wat Taqrib. So, ha lilayan hi Abu Bakar Jabir Al-Jazairi ha kitab niya Minhajul Muslim, in kasuchihan bukun sadja tuput ha guwa'. Awn kasuchihan batin, awn kasuchihan jahir. So, piyuran natu' dayn ini supaya amu in maka kitaniyu pangadjian, labi awla in biya' katu'taniyu maas, sukul awn hikahindu' taniyu ha manga kaanakan taniyu. Biya' na sin agi, in magpangadji' ilmu', mahinang kita guru, mahinang kita alim, mahinang kita master degree, atawa kan doctorate, labi awla. In yadtu wala' kiyawajiban in katan Muslim. In hukuman niya fardu kifaya. Bang awn na nahinang alim, sawpama ha 100%, awn na nahinang alim 10%, in ka-7% yaun, di' na kitaniyu magdusa. Sumagawa', amu in hukuman atawa sara', ha tungud sin kakahinang natu' biya' adlaw-adlaw, biya' sin pagsambahayang, pagpuasa, pagjakat, paghajji, pag-ayl, pagtayammum. In yadtu in katan kitaniyu kiyawajiban. Wayruun hangkatau dayn katu'taniyu in ma-exempted. In katan kitaniyu kawajiban ha tungud sin parkala' ini. So, ini ini, asal dayn pangadjian natu' live, makajari yadtu biya' review-reviewhun sin maas biya' katu'. Supaya awn hikahindu' natu' ha manga kaanakan taniyu, ha manga anak apu' taniyu susungun. Sabab in kitaniyu, kiyawajiban kitaniyu. Ha kaibanan kitab nasabbut, di' kitaniyu mabilang ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, malaingkan subay kitaniyu makapagpasaplag sin agama. Amura kuman in ha, awn didtu had niya. In awn panghati marayaw, iban sin kulang panghati, awn didtu pagbiddaan. So, in kitaniyu, dahun ku in ginhawa-baran ku, tuyuan natu' umingat, humati, supaya kitaniyu makahindu' ha lawm sin bāy taniyu. Mula-mula in anak asawa taniyu, anak apu' susungun. Sabab in kitaniyu kiyawajiban magpasampay sin pamandu' sin agama Islam, labi awla ha tungud sin parkala' amu in kagunahan natu', amu in ha kakahinang natu' ha lawm sin hangkarunuya sin hangkaadlaw. In parkala' kasuchihan ini very important dayn ha katan. Sabab mayta', laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in hukuman sin tahara, atawa kan sin pagsuchi, ha bahasa natu' paglissin, in magsuchi yadtu, bahasa tu Malayu, manga kuwan lupa. Sa' in katu' maglissin, atawa kan maglanu'. In hukuman sin maglissin, atawa kan tahara, واجبة في الكتاب والسنة. Piyawajib sin sara' nasabbut ha lawm sin Qur'an, daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, damikkiyan daakan sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In dalil niya ha lawm sin Qur'an, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم جنبا فاطهروا. Bang in kaawnan niyu taga junub, address pa kausugan iban sin pa kababaihan. فاطهروا. Puas man dayn didtu, subay kamu magsuchi, maglissin. Amu yadtu in biyayta' ha lawm sin Qur'an. Damikkiyan ha kaibanan ayat, وقال عز وجل وثيابك فطهر. In Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam baytaan sin Tuhan, وثيابك فطهر. In tamungun mu, in pakayan mu subay mu lissinun, O Muhammad. In yadtu manunjuki pa Nabi Muhammad, agad in katan ummat na biya' katu'taniyu. Hikatu hadis, hikatu dalil ha lawm sin Qur'an, إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Bunnal tuud in Allah Subhanahu wa Ta'ala, makasi siya, malasa siya, ha manga tau magtatawbat, iban sin manga tau magsusuchi atawa kan maglilissin. Landu' in ulung iban sin kasi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manga tau bihadtu. Damikkiyan laung hadis sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, مفتاح الصلاة الطهور. In kunsi' sin sambahayang, supaya siya maukab, amuna in kasuchihan, amuna in paglissin. In sambahayang, hati niya maitung yadtu sarat hikasa sin sambahayang, subay kita suchi atawa malissin. Awn da tuud lilayan na susungun. In yadtu maitung siya sarat sin hikasa sin sambahayang. Di' masa in sambahayang sin tau bang bukun siya malissin, bang siya taga hadas dakula', subay siya mamaygu'. Damikkiyan in babai, bang sila taga hayd, taga nipas, pag-ubus man sin idda niya, bang matitis na, subay sila mamaygu'. Damikkiyan, ha tungud sin amu in laung ta na hadas asgar. Bang sawpama sung kita sumambahayang, subay kita mag-ayil. Hangkan yadtu nasabbut didtu sin hadis, مفتاح الصلاة الطهور. In kunsi' sin sambahayang, supaya maukab, supaya masa, amuna in paglissin atawa kan pagsuchi. وقال أيضا صلى الله عليه وسلم لا تقبل صلاة بغير طهور. Di' taymaun in sambahayang sin tiyap-tiyap hangkatau dayn kātu'niyu, bang bukun suchi in tau simambahayang yadtu. Bang bukun siya suchi. Suchi in baran niya, suchi in tamungun niya, damikkiyan suchi amu in tampat pagsambahayangan niya. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أخرى، الطهور شطر الإيمان. In pagsuchi, in paglissin, hangtunga' sin pag-iman. Bang sawpama in iman 100%, bang in ikaw Muslim naramu in parkala' maglissin, atawa kan magsuchi, makawa' mu magtuy in 50%, dayn ha sabab sin paglissin mu yadtu. So, kayman percent da kuman, in hangtunga' sin iman, hati niya makawa' siya dayn ha sabab sin paglissin sin manusiya' atawa sin tau biya' kātu'niyu. بيانها الطهارة قسمان، ظاهرة وباطنة. In lilayan niya atawa kan laung ta na explanation niya, in parkala' pagsuchi atawa kan paglissin atas duwang kajinis in bahagian niya. Tumtumun taniyu in paglissin atas duwang kajinis. ظاهرة وباطنة. Pagsuchi atawa paglissin sin jahir iban sin batin. In jahir amuna in parkala' di ha guwa' sin baran taniyu, amu in kakitaan taniyu. Adapun in batin, ini in parkala' spiritual. Amu in di' natu' siya kakitaan. Sa' humajat siya subay siya lissinun. Unu in lissinun didtu ha tungud sin biya' spiritual atawa kan batin. Lissinun ta didtu in pakaradjaan ta, hati niya, lissinun didtu, ikaisa niya amuna in ginhawa. Amu in pagngānan nafs. Ikaduwa lissinun didtu in pangatayan. Amu yadtu in paglissin ha batin. Atawa kan in pagsuchi. فالطهارة الباطنة هي. Adapun laung niya in pagsuchi sin batin, amuna in ini. Amu in pangadjian taniyu. Hati niya, mula-mula kawaun niyu, pangadjian bang awn dapat memorize niyu, in pagsuchi atas duwang kabahagi'. Jahira iban sin batina. Suchihun in jahir, iban suchihun in batin. In hati sin jahir, amuna in parkala' ha guwa', amu in pagkakitaan ta. In hati sin batin, parkala' ha lawm, di' natu' kakitaan. Di'. Sumagawa', hinduan kita sin sara', bang biya' diin paglisin kaniya. Iban unu in parkala' batin didtu. So, muna-muna in pangadjian natu' parkala' batin. Adakala awn dayn ha manga kaanakan taniyu, dayn ha sabab sin kalunggu' ba'gu nila, kulang pa panghati. Adakala awn dayn kanila, wala' nila pa tuud kaingatan. تطهير النفس من آثار الذنب والمعصية، وذلك بالتوبة الصادقة من كل الذنوب والمعاصي. In pagsuchi ha tungud sin batin, kitaa niyu, hikaisa pagngānan niya ini tathirun nafs, lisinun atawa suchihun in ginhawa. In ginhawa. Nasabbut ha lawm sin Qur'an, كل نفس ذائقة الموت. In tiyap-tiyap ginhawa makananam sin kamatay. So, in ginhawa ini parkala' spiritual. Hati niya amu in ginhawa ta. Amun pagngānan nafs. Biya' diin in pagsuchi sin ginhawa baran. Suchihun in ginhawa baran atawa in ginhawa sin manusiya' من آثار الذنب والمعصية. Dayn ha bakas sin pardusahan iban sin maksiyat. In parkala' ha lawm yaun, apabila in manusiya' makahinang dusa, atawa ka makapagmaksiyat, in yadtu kalummian siya. Biya' sin saparati amu in tamungun puti', amu in biyutangan mu tamak yaun. Tamak. Tumagna' tiyu'-tiyu' hambuuk da, duwa tu. Bang yadtu tumaud na, asal-asal puti' mahinang siya itum. In maghinang kaw dusa atawa kan maksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, makahinang kaw dusa pa Tuhan, iban dusa pa manusiya', in yadtu mahinang siya tuud biya' lummi' ha lawm sin ginhawa taniyu. So, biya' ini pagsuchi kaniya. In pagsuchi kaniya kiyabayta' ha kitab Minhajul Muslim, siyulat hi Abu Bakar Jabir Al-Jazairi, ampa niya biyutangan dalil, Qur'an iban sin hadis, بالتوبة الصادقة. Amuna in magtawbat kaw, amu in tawbat bunnal. Hati niya amuna pagngānan tawbat nasuha. Tawbatan nasuha. Biya' katu' amu in pagtawbat ha aturan sin agama. Hati niya amu in guwa' dayn ha bigi jantung mu karna' sin Tuhan. Ubus di' mu na tuud pagbalik-balikan. In tawbatan nasuha, bang kaw magtawbat, amu in communication mu yadtu, madtu pa hinang dusa yadtu, atawa maksiyat, uturun mu magtuy. Ubus ampa mu pagsusunan, tangisan mu bang awn dapat. Sin nahinang mu yadtu nagsa' kaw, di' mu na pagbalik-balikan. Ubus pangayu' kaw ampun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, التائب من الذنب كمن لا ذنب له. In tau magtawbat dayn ha dusa niya, biya' da sin wala' siya nakahinang dusa. In maana didtu, dayn ha sabab sin pagtawbat mu bang bunnal, iban sin kaikhlas mu mangayu' ampun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in dusa mu yadtu papasan. Hangkan hati imiyan in Nabi, biya' da kaw wala' nakahinang dusa. Ibi maana, iyampun sin Tuhan, pag'ubus in dusa mu yadtu, amu in nakasulat didtu ha Lawhil Mahfuz, papasan yadtu. Papasan siya. Na, bihadtu in pagsuchi amu in parkala' spiritual. Apabila kita nakahinang dusa tudju pa Tuhan, nakahinang kita dusa pa pagkita manusiya', iban nakahinang kita maksiyat, subay kita magtawbat. Sa' in tawbat didtu, tawbatan nasuha. Laung niya, التوبة الصادقة. Kiyasabbut niya kitab ini. Amu in pagtawbat bunnal. Amu in paglisin kaniya. Di' yadtu maka mu sabunan, di'. Atawa kan pintawan mu biya' tabunan mu, di' yadtu. Sabab in yadtu parkala' spiritual. Bang kaw nakahinang dusa pa Tuhan, mangayu' kaw pa Tuhan kaampunan. Pagtawbat kaw, mangayu' kaw kaampunan. Bang man bunnal. In katan yadtu malawa' mugti'. Mapapas. Bang kaw nakahinang dusa pa manusiya', mangayu' kaw ampun pa Tuhan, ubus kadtu kaw pa manusiya' yadtu. Mangayu' kaw ampun kaniya. Mag-deal kaw iban siya bang unu in sarat, amu in hikarayaw sin pangatayan niya. Subay mu diyatun. Sawpama, di' manga parakala' dugu' laung ta na, nag-happen. Na diyatun mu yadtu, sa' agarun mu in demand sin amu in tau yadtu. Supaya in ha lawm yadtu maig siya. Bang yadtu, magdiyat kaw, sulungguun mu siya. Hati niya awn ha lawm pangatayan niya bukun marayaw. Subay in hipagdiyat mu didtu, biya' katu', amu in sumannang in lawm sin pangatayan niya. Bang hirul sin Tuhan, ampunun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala mugti' in dusa mu. Apabila kaw iyampun sin tau yadtu. Sawpama, tabiya', biya' nakabunu'. Accident na, atawa kan unu na parkala' ba laung ta na, biya' kiyalaugan ba ini. Pag'ubus yaun didtu in amicable settlement, sulutun. Na, in pagsulut didtu, mangayu' kita kaampunan, kamaapan ha tau yadtu. Ubus agarun ta bang unu in kuwan niya. Bang sawpama di' mu kagausan, bunnal siya sin miskin kaw, mangayu' kaw biya' ku, bang mana tu biya' amu in kugbaya' niya. Sa' bang yadtu lugusun mu, bugaun mu siya, sawpama biya' manga, biya' katu' manga tau biya' taga kawasa, maisug, taga sanjata, in yadtu bukun da. Di' na biya' kawaun niya tu biya' hantang biya' kuwanun niya. In ha guwa', ibutang ta in jahil niya, okay na siya. Sa' in ha lawm yadtu wala', bukun masa. In alta' natakaw na, hibalik niya madtu pa tau yadtu. Bang sawpama tu biya' nalawa' na, hati niya bayaran niya, amu in magtup iban sin halga' niya yadtu. Amu in di' siya magreklamo. Biya' ha yan hantang na hibalik niya, ubus ampa siya mangayu' kaampun ha tau yadtu. Ampa siya mangayu' pa Tuhan, amu in dusa niya, amu in nakahinang siya langgal sara' sin kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan yadtu laung sin Nabi, التائب من الذنب كمن لا ذنب له. In tau magtawbat dayn ha dusa niya, bang siya nakahinang dusa, bang in pagtawbat niya tawbatan nasuha, biya' da siya wala' nakahinang dusa. Hati niya, dugaing parkala', in dusa pa Tuhan, iban dusa pa manusiya'. Bang biya' katu' in dusa pa Tuhan, biya' double. In dusa pa manusiya', biya' double. Bang dusa mu pa Tuhan, hambuuk da yadtu. Hangkan yadtu, di' kaw isab apruban sin Tuhan, subay kaw mangayu' madtu kamaapan iban magsulut kaymu sin amu in tau bakas mu kiyalaugan yadtu. Atawa kan kiyakaan alta'. Biya' ha yan hantang niya. Balikan ku, in pagsuchi ha lawm amu in spiritual, subay suchihun sin manusiya' in ginhawa niya. Biya' diin in pagsuchi sin ginhawa? Hati niya, subay siya magtawbat. Bang sawpama nakahinang siya dusa, nakahinang siya maksiyat, subay niya pagtawbatan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bihadtu in pagsuchi. Di' yadtu makawa' payguan, di' makawa' sabunan, di' makawa' aylan, di'. Subay bihadtu, harap pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kaduwa parkala' spiritual pagsuchi. تطهير القلب من أقذار الشرك والشك والحسد والحقد والغل والغش والكبر والعجب والرياء والسمعة. In panagnaan suchihun didtu ginhawa. Ini kaduwa, number 2, in suchihun pangatayan. Pangatayan. Na in pangatayan ha lawm ini, bukun ha guwa'. Bukun. Biya' diin in pagsuchi sin pangatayan? Iban unu in suchihun didtu ha lawm sin atay ta? Hikaisa didtu, laung sin Nabi, laung sin Allah, laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kiyabayta' ha kitab fiqh, sarta' awn dalil niya hadith, iban sin Qur'an, وتطهير القلب من أقذار الشرك والشك. Subay suchihun sin manusiya' in pangatayan niya, dayn ha kangian sin pagsirik. Dayn ha kangian sin pagsirik, والشك, iban sin pagduwa-ruwa, paghawal-hawal. Ha. Amu yadtu in pagsuchi sin pangatayan. Sawpama in pangatayan mu yadtu biya' yan, in sakit nakabutang didtu, sakit sin kasirik. Hati niya subay tutudung biya' katu', in pagtawbat, in paglisin didtu, subay siya magtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangayu' siya ampun pa Tuhan. Hati niya in pagsirik yadtu tinggalan niya. Subay siya magtawhid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In maana didtu, amu in pagsakutu, pagsirik yan, hiig niya, sa' in higanti' niya ha lawm sin pangatayan niya, Amuna in pagtuhan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunggal isa-isa na way sakutu niya. Amu in maana sin tawhid. Hambuukun mu in akida mu, magtuhan kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang sawpama awn didtu sakit ha pangatayan kimugdan, biya' sin manga sila bukun Muslim. In sakit nila, nagsirik sila pa Tuhan. In hati magsirik ini, yaun bahasa Arab. Bang biya' katu', hinangan niya limbang in Tuhan. Asal-asal Tuhan da in mapatut sumbahun, siya da in Tuhan, naghinang siya Tuhan dugaing. Hi Jesus Christ, atawa kan unu na in paragbusun niya. So, in paglisin didtu, subay niya tinggalan in pagsirik yadtu, sa' hambuukun in akida niya, magtuhan siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kapangadjian natu' yadtu. Insya Allah, bakas na lima ba, isa makajari-review natu'. Amu in surut sin kalima la ilaha illallah. Sarat niya. Supaya matayma', supaya biya' laung ta na kawn sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' ha yan in pagsuchi sin pangatayan, من أقذار الشرك, dayn ha kangian sin pagsakutu atawa pagsirik. والشك, bang sawpama in pangatayan sin manusiya', nagduwa-ruwa siya, in pagbilib niya ha Tuhan, in pagbilib niya ha Qur'an, in pagbilib niya ha adlaw akhirat, amu in awn sin adlaw mahuli, nagduwa-ruwa siya, subay yadtu hiig niya. Subay siya mag-akida, mag-i'tikad, hiig niya yadtu. Hati subay tuud siya magsabunnal. Wayruun pagduwa-ruwa, way. Hangkan yadtu in Qur'an kiyabayta', laung niya, ذلك الكتاب. Damikkiyan in Qur'an yan, in kitab yan, bimaana in Qur'an, in ha lawm niyan katan, amu in bayta' ha lawm niyan, لا ريب فيه. Wayruun pagduwa-ruwa in kiyabayta' ha lawm niyan, bunnal katan. Bunnal. Hangkan yadtu in Muslim biya' katu'taniyu, subay kita di' magsak. Masa yadtu, biya' doubt kaw, unu ba ini, biya' ini ba ini. Subay yadtu hiig sin Muslim. Hati niya in hibutang didtu higanti, subay kita tuud magmunnakun, magsabunnal, ha wayruun pagduwa-ruwa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn in Tuhan, awn in adlaw mahuli, awn surga', awn narka', awn pagsiksa' ha lawm sin kubul, awn ni'mat ha lawm sin kubul. Damikkiyan in Qur'an yaun bukun siya creation, bukun siya makhluk. Sa' kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subay yadtu hiig. Damikkiyan in ihid laung niya, in iggil. Agun da tu magsibu' da ba siya, agun. Amu laung niya al-hasad, al-hiqd, wal-ghil. Ini yadtu subay hiig sin Tuhan, hiig sin manusiya'. Ini yadtu sakit siya ha lawm sin pangatayan. Amu in manga sila tabiya', amu in dayn ha sipak yan, amu in nagsakutu pa Tuhan, nasakit didtu in atay nila. Damikkiyan in manusiya', awn biya' pagsak niya, doubt siya, bukun biya', unu ba ini, bukun biya' pulna' tuud yaun in pangahagad niya, ini yadtu taga sakit ha lawm sin atay niya. Damikkiyan in manusiya' maihid, majingki, awn sakit ha lawm sin pangatayan niya. Na, in result sin pagjingki yadtu atawa ihid, biya' sin kiyabayta' sin hadis, إياكم والحسد، فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. Halli' tuud kamu dayn sin magjangki, mag-ihid. Mayta' yadtu kita papahalliun? Sabab ini yadtu malawa' in amal ibadat taniyu. Sakit yadtu ha lawm sin atay. Laung sin Nabi, halli' tuud kamu dayn ha parkala' sin amu in magjangki, mag-ihid, halli' ini yadtu. Ayaw niyu hinanga. فإن الحسد, na bunnal tuud in pagjangki, in pag-ihid yadtu, يأكل الحسنات. Kaunun niya in hinang niyu marayaw. Amu in hinang niyu marayaw, yadtu na nakalukis ha Lawhil Mahfuz. Kiyadukut na, kaunun niya yadtu. كما تأكل النار الحطب. Biya' sin laung niya pagkaun sin kayu ha dungul niya. Hulat-hulat kaw awn hinang mu. Laung mu, 20 tahun na aku nag-ibadat, 30 tahun na. Dayn ha sabab yadtu, wala' mu in pangatayan mu taga sakit. Amu in sakit ihid, atawa kan jangki, atawa kan iggil. Amu in ibadat mu pila tahun na yadtu, makajari yadtu maluppas. Lawaun niya yadtu, papasun niya. Biya' sin saparati iyupama sin Nabi, biya' sin nagbuhi' kaw kayu, ampa mu diyungulan, minsan pa biya' diin sin tugas sin amu in dungul yaun, iban sin laggu' niya, lugay sin lugay mapupud yadtu sampay maubus siya. Hangkan yadtu laung sin Nabi subay yadtu hiig. In yadtu subay sa sutsihun atawa kan lisinun. Nakabutang yadtu ha lawm sin atay. Biya' na sin pagsirik, biya' sin pagduwa-ruwa, in hasad, in hik, iban sin laung niya gil, sibu' da yaun, bang biya' katu' ihid, jangki, iggil, biya' ta, something biya' ta tu kan magagad siya. Wal gas. In gas ini, biya' katu', sa biya' min panguwan yaun. Biya' mana sin gas, kita ungkup ini kung suma mawrid maana niya. Wal kibir. Amu in sakit takabbul. In takabbul yan, awn yan manusiya' karasal niya takabbul siya. Ini yadtu sakit ha lawm sin atay. Na in Islam di' mabaya' sin biya' yadtu. Wayruun makhluk, dayn ha bangsa malaikat, dayn ha bangsa saytan, jin, maabut man pa manusiya', wayruun sila mapatut magtakabbul, way. In mapatut mag-abbu, magtakabbul, magdaawa mataas, amura in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang katan piyapanjari niya yadtu di', way kapatut niya, way. Sawpama tau biya' katu'taniyu. Mayta' in kitaniyu way kapatut na magtakabbul? Mayta' yadtu? Ikaisa niya yadtu position sin Tuhan. Iban siub niya. Bang biya' katu' position niya yadtu. Bang katu' kawasa niya ba? Di' makajari kawaun magtuti. In manusiya' ha waktu siya pag-anak tumtuma niyu, ha? In jurriya sin anak apu' Adam, in karasali ta hinang kita dayn ha malummi', manni. Tubig sin usug iban sin babai, piyaglamud biya' yan. Amu yadtu tumtumun ta in kaasalan ta. In tubig yaun, bang yadtu gumuwa' dayn ha baran mu, di' mu yadtu biya' kawaun ayaran magbalik tau, di'. In tanda' sin malummi' siya. Minsan kumaput, minsan kumita', di' na kaw mabaya' kumita'. In tanda' sin malummi' siya. Hikaduwa didtu, lumabay kita ha lahadan paglalabay nihi. Puas sadja miyopera siya. Ha? Awn yan bukun didtu, awn sablum niya wayruun. Bunnal yadtu. Sa' iyopera siya. Piyaguwa' niya manga tiyan niya dampal pa unahan, ha babaan sin pusud. Pag-uwi' tawakid, something biya' yadtu. Bang bukun da, in kaasalan ta lumabay kita dayn ha paglalabayan ihi. Ini yadtu patumtuman, piyatumtum kita sin Tuhan, amu yadtu in karasali ta. Hangkan wayruun kapatut ta mag-abbu, way kapatut ta magtagabbul. Hikatu didtu, in tiyap-tiyap piyapanjari, wayruun siya nagdara Amerikano dayn ha lawm sin tiyan ina' niya, way. Sa' naghuhubu' siya yadtu, sibu' da usug iban sin babai, naghuhubu'. In tanda' in kita ini, biya' katu', way tuud kapatut mu misan biya' 1%. Amu in magtakabbul kaw, magbansag kaw, mag-abbu kaw. Sabab in patut didtu mag-abbu iban magbansag, amura in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab siya in makapagkontrol sin katan. Bang manusiya' da, bang makhluk da, dayn ha malaikat tumagna', pa saytan, pa jin, pa manusiya', pa katan sarta' binatang gimbalaw. Wayruun kapatut ta magtakabbul, way. Hangkan yadtu subay sa in kibir, in sakit takabbul, sakit nakabutang ha lawm sin atay. Bukun ha guwa' siya, bukun. Di' yadtu kasabunan mu, di'. In solution didtu, subay kaw mangayu' ampun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagtawbatan mu, in yadtu bukun parkala', parkala' yadtu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan nagbin in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من الكبر. Di' tuud makasud surga' in hambuuk manusiya' bang awn ha lawm sin atay niya, minsan na kuwan biya' lagu' hanglup, takabbul atawa kibir. Di'. Di' yadtu. Hambuuk ayat ha lawm sin Qur'an, amu in manga sila nagtakabbul ha katanda'-tandaan namu'. Bayta' na sin Tuhan, biya' ini aku, makagaus aku, katan, piyapanjari biya' ini. Ubus nagtakabbul pa sila. لا يدخلون الجنة. Di' sila makasud pa lawm sin surga' ha adlaw mahuli. حتى يلج الجمل في سم الخياط. Makasud sadja surga' in tau takabbul, subay makasud in unta' dayn ha buli' jaw. Na talian niyu kunu'. Unta', minsan amu in tanud yaun, butangan mu pa lura', papiki tumatum pa mu pasurun, kaw di' tanda kaw. Biya' diin in unta'. In yadtu bang biya' katu', amu in yantupan sin Tuhan, supaya di' mahinang sin tau. Maksud sin kibir. Wal ajab. In ajab ini, sabi ang bansag kaw. Uy, pangkatan kami salip, pangkatan datu', pangkatan bini-bini katan. Hipag-akuan mu yadtu. In yadtu sa Bangsa tau. Hipagbantug niya in pangkatan niya, kami ini Arab. Parahal in kakahinang niya tuud bukun kakahinang Arab. Mahinang sila galam. Sa' mayta', amu in hinang nila tuud, wala' nila kuwan. Sila in giyuan sin agama, in Nabi Muhammad dayn ha pihak nila. Pag'ubus in Qur'an dayn ha bahasa nila. Sa' in hinang nila wala' timup didtu ha posisyon natu' way. Hangkan pagngānan di katu', bukun Arab, galab. Uy, manga magkakari, manga businessman yan. Pagdatung mari magmaksiyat, magkasino, magbabay, bini-bini katan. Kung sin Abu, especially in Saudi Arabia. Hāti niya bukun katan sa' mataud didtu biya' bukun marayaw in akhlak didtu sin marayaw. Kakitaan natu', bukun na kita biya' suysuy, yari kita Manila. In kami nakauna tu, since manga 79, 80 yadtu. Nangadji' kami ha Kampung Muslim. In tiyap-tiyap yadtu markaz atawa ma'had, awn siya missionary na Egyptian. In pangatud mu mahalga', malaggu' pasal in nabulat ku bang awn Arab makahati. Pagka di' na pa Manila, na di' na mu kakita' in Arab, bukun siya Arab sa' galab. Mayta' yadtu, nagjujuba puti', iban pakuan nila yaun, uban ngan niya, namin, biya' lakal yaun. Ano, iban gamis puti' malingkat, ha lobby sin hotel biyan, nag-iinum. Dampal pa tuya, in lima amu in tuu nakakabut tasbih. Bukun ini suysuy, kita' na butul aktual. Nakapanyabut aku, sabi, "Wala' man kay biya' sa biya' tuud kaula', bukun." Limilingkud, in dampal pa tuya in tasbih. Ubus yan in maablay ha babai, bukun na asawa. Pag-ubus in dampal mari pa, amin lawan na ini, kimakabut amin kasa' bir yaun. Di' na manga nakakali bukun religious, tabiya' da kunu' manga businessmen mari mag-recruit, magbini-bini katan. Tabiya' da kunu' biya' tinantang nila. Na, awn yan hipagbansag nila, "Uy, Arab sa kami ini." In Nabi Muhammad Arab, Arab Quraysh. In Qur'an bahasa Arab. In Baitullah yari kamu. In masjid sin Nabi, Masjid Nabawi, ha Madina. Hipagbansag yadtu. Hangkan yadtu at-ta'ajjub yadtu, at-ta'assub. In yadtu mangi' yadtu, sakit yadtu ha lawm sin pangatayan. Subay yadtu hiig sin tau. In katan kitaniyu ini ordinary tudju pa Tuhan. In role taniyu tumtuman niya ha kitab tawhid nasabbut. Laung niya abdun jalil, abdun jalilun. Jal siya, bukun jil. Abdun jalilun. Baik katu' bang short mu, abdun jalil. Ipun hina'. In hati sin hina' ini, way pus paidda mu wayruun. In tanda' sin pagkahina' mu, amuna tuud biya' nasabbut ku kaina. In piyaghinang katu' manni' tubig. Gimuwa' kita ha labay nihi. Pagguwa' ta naghuhubu' kita. Hangkan na tuud kapatut ta wayruun. In kapatut, in taga kapatut magtakabbul, mag-abbu, magbansag, amura in Allah Subhanahu wa Ta'ala. In katan piyapanjari niya di' makajari. Laung mu dahun kingan ku salip in apu' namu', kami sa ama' namu' salip, atawa kan dayang-dayang ini namu', sultan, datu' pa ini. Di' yadtu kay pagbantug mu di'. Awn magbantug kaw, hipag-abbu mu tau, di' yadtu makajari. Sa' bang turunan mu, laung mu, kami pangkatan Sharif. Way tu sa' ni, way. In hati sin Sharif didtu, min turunan mulia. In Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, piyagngānan siya nasabus sharif. Biya' katu' liyuudan atawa kan pangkatan mulia. Na, bang sawpama awn dayn katu' dayn, tiyak di sin Tuhan, biya' sin biya' tu nagdara biya' tu, magsukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In nanubu' kanila tu Sharif, na turunan sila mulia. Nakaagad sila ha liyuudan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. والرياء والسمعة. Damikkiyan in riya' iban sin sum'a. Ini in sakit nakabutang ha lawm sin atay. In hati sin riya', in amal ibadat mu, hipagpakita'-kita' mu. Hati niya humajat itu, may katu' biya' action. O, hipakita' mu, magsambahayang kaw, magtukbal kaw sin jakat, tabiya' da kuwan niya, maghajji. Sa' in kaymu didtu, in ha lawm sin pangatay mu, bukun karna' sin Tuhan. Supaya kaw kakitaan sin Tuhan, iban mabantug kaw. O, unu na tuwan niya na, kawa-kawa Ramadan, magjakat pa ini. Sa' in ha lawm pangatay niya dugaing. Bang kaw nagjakat ikhlas, salaggu'-laggu' yan ibadat. Iban natunay mu in hak sin Tuhan dayn ha alta' mu, jiwa' mu, wala' mu piyag-ikut. Salaggu'-laggu' yan ibadat. Sa' bang yadtu kiyalamuran ha lawm sin atay, riya', in maksud hipagpakita'. Magdako envelope mataud, hitukbal mu yan. Sa' bang sawpama in maksud hipakita' mu yadtu, karna' tuud in mag-judge itu pangatayan. Bang sawpama mataud duun dayahan, kita' mu in manga dayahan sabab pangabay niya yaun. Sambil katu' di' magjajakat tu maikut. Bukun jukup in pagjakat niya. Makajari kaw biya' tu mag-abbu. Hipakita' mu kanila supaya sila makumbins mu biya' kaymu. Sa' bukun ha lawm sin pangatayan mu magriya' kaw. Biya' katu' ini kaw, hipa-encourage mu. Ha supaya sila sumingud. Sa' bang in maksud itu hipakita' mu supaya kaw mabantug, magjajakat kaw, magsasarakka kaw. Na di' kimangiku' di'. As-sum'ah. In sum'ah ini, biya' sin manga ini, magnasihat kaw live. Sa' in ha lawm pangatayan mu yadtu, hipagparungug-rungug mu tau. Bat kaw bantugun, maingat kaw, biya' ini, biya' ini, sikat kaw, biya' ini, biya' ini. Tiyu'-tiyu' parkala' in mag-ibadat pa Tuhan. Bang siya kiyasawhan sin riya' iban sin sum'ah, kumangi' mugtu. Magbasa kaw Qur'an, hafiz. Sa' in magbasa kaw Qur'an, niyat mu didtu, hipagparungug mu. Sukat na kaw maingat. Na kumangi' mugtu. Para in laggu' sin pahala' magbasa sin Qur'an daw. In magkhutba, in magnasihat, in katan yadtu min hinang. Hangkan natu' hiig siya. In riya' iban sin sum'ah, ha lawm sin pangatayan. Sakit natu' ha lawm sin atay. In maksud didtu subay hiig sin manusiya' dayn ha pangatayan niya. Amuna in parkala' pagngānan laung niya at-taharatul batina. Amu in pagsuchi sin parkala' batin. Pagsuchi parkala' sin batin. Balikan ku, ha. In pagsuchi batin, hikaisa in suchihun ginhawa. Ginhawa. Hati niya dayn di in suchihun ta. Dayn ha kakahinang, dayn ha bakas sin pardusahan iban sin hinang maksiyat. In maksud didtu, bang in manusiya' nakapagmaksiyat, nakahinang dusa, katamakan in ginhawa niya. Bisan tamungun puti', katamakan siya first. Bang adtu mataud na, bangkat mamangkat sampay lumatag katan, in puti' mahinang na itum. Na in pagsuchi didtu, subay kita magtawbat, iban mangayu' kaampunan pa Tuhan. Amura in solution, very simple. Di' kaw humajat subay awn diploma mu, graduate kaw biya' 4 years, kuwan, course, atawa 5 tahun course biya' di'. Very simple in magtawbat. In hati sin magtawbat ini, magbing kaw pa Tuhan. Bang in manusiya' nakahinang siya maksiyat, nakahinang dusa, gimuwa' siya dayn ha halikusan sin agama Islam. O kaya dayn ha parti sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang siya magtawbat, subay siya magbalik. In hati niya, kalu na at-tawbah ini magbalik. Magbalik kaw pa Tuhan. Ya Allah, nasa aku, nalaung aku. Magtawbat aku kaymu. Yan ampun in pagdusahan ku. Na, jimanji' in Tuhan, in dusa sin manusiya' pa Tuhan, hadis qudsi janji' niya. Bang in taud sin dusa sin anak apu' Adam, bang tambakun mu, dayn di ha dunya, tambakun biya' umabut madtu pa taas sin langit. Bang kaw mangayu' ampun kāku', magtawbat kaw, sarundun, ampunun ta kaw magtuy. Very simple. Sa' in mangi' didtu bang awn tau mataas in pride niya. Asal tau ma-pride? Biya' di' mabukbuk mu yan. Na, amu yadtu hikasipug niya yadtu, hikasipug niya. Amu in biya' tumaaluk siya. Parhal niya yadtu Tuhan. Bihadtu in pagsuchi sin amu in ginhawa. In pagsuchi ha lawm sin pangatayan, biya' diin sin nasabbut yadtu. In sirik nakabutang ha lawm pangatayan, subay yadtu hiig mu. Damikkiyan in pagduwa-ruwa, in pagsak. Damikkiyan in hasad, in jangki, in hikdi, in gil, in manga ihid, in katan yadtu. Subay yadtu hiig siya. Iban sin kibir, iban sin ta'assub, amu in biya' laung ta biya' magbansag kaw, magpasaula-ula kaw yaun, pangkatan mu biya' ini. والرياء والسمعة. Damikkiyan in riya' iban sin sum'a. Bihadtu in pagsuchi amu in laung ta na batin. Ha kaibanan pikke, wala' tuud nalamud way. Laung niya at-tahara, magsuchi. Sa' in bichara parkala' sadja ha guwa'. Sa' kitab Minhajul Muslim, siyulat hi Abu Bakar Jabir Al-Jazairi, hati niya, tiyagnaan didtu na magsuchi, in magsuchi atas duwang kabahagi'. Batin iban sin jahil. Amu in parkala' spiritual, di' ta kakitaan, iban sin parkala' amu in ha guwa' matampal kakitaan. So, insya Allah, makasaut ta 15 minutes, 10 minutes. Amuna in parkala' batin. Bang awn dapat in kitaniyu maas, subay natu' ma-memorize. Hipaghindu' taniyu ha anak asawa taniyu, ha anak apu' taniyu. Iban kiyawajiban kita umingat sin biya' yadtu. In parkala' kasuchihan. Very simple. Laung mu in kasuchihan, duwang kajinis. Batin, iban sin jahir. Laung na in batin, amuna yadtu kiyabichara ta duun. Makajari tuud biya' ripitun niyu magbalik. Oo, ha bay. Sabab ini live da ini, bang ma-save niyu sawpama. Makajari tuud biya' rinyuhun. Bang awn dapat ma-memorize yadtu. Mari kita pa parkala' amun laung ta na pagsuchi jahir, amun ha guwa'. Ini, ini matampal. Pagkakitaan taniyu. Sa' minsan biya' yadtu pangadjian taniyu. Oo. والطهارة الظاهرة هي. In laung niya in pagsuchi sin jahir, amuin parkala' ha guwa', amuin kakitaan ta. Amu ini, طهارة الخبث وطهارة الحدث. In طهارة الخبث, magsuchi kaw bang kaw bakas nangjamban, iban nangihi'. Khubus yadtu, khubus. Biya' diin in aturan niya. Pangadjian natu' tuud hambuuk waktu. Sabab di' makajari natu' biya' diin ubusun ta bihaun. Wayruun time natu'. وطهارة الحدث. Iban magsuchi kaw dayn ha hadas. Hadas dakula' iban hadas hasibi'. In hadas dakula' amuna in laung ta na junub, hadas dakula' yadtu. Hadas dakula'. Iban sin laung magsuchi kaw sawpama laung ta na bakas siya haid, nipas, ini yadtu parkala' hadas dakula' yadtu. In hadas hasibi' amuna in ayl. Amuna in ayl. Biya' sin nasabbut sin Nabi, laung niya, kaina yadtu, laung niya, الطهارة مفتاح الصلاة، مفتاح الصلاة الطهور. Baliskat siya. In kunsi' sin sambahayang amuna in kasuchihan. Na, bang in kasuchihan duwa yadtu. Bang sawpama siya laung ta na biya' na manga nakasuuk siya, laung ta na asawa niya, mamaygu'. Iban sin mag-ayl. Bang sawpama way tubig hipamaygu', way pag-ayl, magtayammum. Hangkan yadtu pangadjian siya. In mag-ayl, in magtayammum pangadjian yadtu katan. In case yadtu di' ta yadtu makuan, ha, kagunahan ta siya, mapakay ta siya, sa' bakas ta piyangadjian. فطهارة الخبث تكون بإزالة النجاسات بالماء الطهور من لباس المصلي وبدنه ومكان صلاته. In taharatul khubus, biyalikan dayn, in pagsuchi laung niya tungud sin amuin khubus yadtu. Khubus. Amuna in umig sin najis. Umig siya sin najis, atawa maglanu' dayn ha najis, mamakay siya sin tubig. Labi afdal. Na bang wayruun tubig, makajari kaw magpaupu' didtu, gumamit kaw tu batu. Ganti' sin pagpaupu'. Bang wayruun tubig kabakan. Di' katu' mataud, wayruun tubig, awn tubig dagat. Di' katu', labi awla minaghula' kapuan. Kabakan tubig, manga gimba atawa manga desert biya' yan. Bang sawpama wayruun tubig kabakan mu pamaygu', magtayammum kaw. In niyat mu didtu, mag-angkat hadas. Sa' tayammum, bukun magpaygu'. Damikkiyan bang wayruun tubig hipag-ayil, hati niya magtayammum kaw. Hati mamakay kaw sin lupa' suchi, amuin tibayhuan sin ginlupaan yadtu, ganti' sin pag-ayil mu. Na, in problema dayn, bang way pagpaupu'. Na, baytaan kita sa sin sara'. Piyaragbus sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bang wayruun natu' choice kabakan hipamaupu', ayaw kaw kumawa' sin amuin biya' newspaper daan yaun, atawa katas. Di' yadtu makaya niya, sa' kumawa' kaw batu. Tu batu yadtu, muna-muna, before mu pahiran sin tu batu, hiig mu muna in mata sin najis. Amuin tay mikit didtu ha buli' yadtu, igan mu na yadtu muna. Ubus ampa pahiran mu sin tu batu. Amuin batu isab malanu', bukun batu igang. Na bang batu igang, way kumangi' kita. Upama kusug in pagpahid mu biya' yan, wayruun. Oh. Tu batu yadtu. In tu batu yadtu, laung sin Nabi, kiyasabbut ha kitab fiqh, mamarahi na tu, di' na kaw magsak. Na, mangi' didtu, bang in najis mu didtu, biya' kanat yaun, biya', unu ba ini, magsulaput yaun. Oh. Asa tu biya' lumimid katan, na subay tu pahiran mu katan. Duwa in biya' mata niya tu, subay tu kaigan mu katan. Bang sa mata niya tin igan mu, ya tin kimanat di' mu igan, di' makajari. Di' kaw masuchi di'. Na, in didtu katu' ha kapuan, laung ta na, in ha kapuan, mamakay sila biya' manga subak kahuy yaun, atawa kan biya' manga atay bunut, laung niya, atay bunut. Igan na tubu na. Sa' di' makajari bunut hati panga' mu, laung mu masuchi na kaw, di', subay da batu. Inusalu mu didtu batu. Sa' in power sin batu, batu in tiyudlu' sin sara' iban diyaakan batu. Bukun newspaper atawa katas yaun. Atawa bunut. Sa' pa manga tissue. Minsan na tu tissue di' makuan na di'. Laung ta in di' ha manga laung ta ha daira, biya' manga sila manga tau dayahan di' ha manga daira ini. In sila tissue. Sa' di' yadtu masuchi sin tissue di'. Subay da tu lamuran siya tubig iban sin sabun. Makajari sa tissue, sa' pa wayruun tuud, makajari amu in tissue yadtu kamu, sa' tu kumawa' kaw biya' kuwan yan. Unu ba ngan yadtu? Biya' amu in, biya' tissue, biya' basa' yan. Wipes yan. Wipes na amu yadtu. Kajari yadtu. Sabab yadtu biya' taga tubig siya, biya' taga alcohol yaun. Sa' subay sa' masiguru mu tuud, masiguru mu, maig in mata sin najis wayruun na. Pag-ubus yadtu, maig, maig pa in duwa. Maig in bahu', iban sin landug, in landug niya. Minsan pa maig in kuwan, unu ini. Amu in wayruun na bahu', wayruun na najis. Bang yadtu malandug pa masi, di' maana bukun pa sa suchi. Na kumawa' pa manga upat lima hangpu' kuwan niya. Na in katu'taniyu miskin, ha kapuan, ha probinsya, kamu amu yadtu, pakayun yadtu, biya' manga, amu in ain sin najis biya' mata natu', igan mu sin kahuy sin kuwan, sin subak kami kahuy yaun. Atawa kan atay bunut. Na in manga sila bukun Muslim, kumawa' sila biya' kuwan yaun. Katas tahi'. Pag anu itu kamu katas tahi'. Tapi amu in newspaper biya' paglumaan niya, amu in biya' limabay na in date niya biya'. Biya'. Sa' in labi apa tu tubig. In labi, ini yadtu, mapakay mu siya, bang wayruun tubig. Bang wayruun. Supaya kita, di' kita magkuwan, unu ba ini, di' kita kahunitan. In pagsuchi sin khubus, amuna umig sin najis. Umig siya sin najis. بالماء الطهور من لباس المؤمن. Hiig niya in najis. Laung ta amu in biya' katu', amu in biya' matampal tu, amu in tahi' iban sin ihi. Na puas dayn didtu unu pa. Bang sawpama in najis nakabutang siya ha baran sin tau. Atawa ha tamungun niya, biya' sin magsambahayang kaw, sung kaw sumambahayang. Subay kaw tuud makasiguru, wayruun najis nakabutang di ha baran mu. Wayruun isab najis nakabutang ha tamungun mu, tumagna' dayn ha brief, pa sawal atawa tadjung, pa badju', pa kupya. Na, laung niya, in makanu salati, in tampat pagsambahayangan didtu, didtu na biya' laung ta na makasud in sajjada. Ikaisa, way pa sajjada na, subay tuud malanu' kitaun mu siya. Ampa mu butangan hitlar sajjada. Manga sajjada mu. Hati niya di' mamarahi biya' lanuan mu siya tumuna. Na butangan pa sajjada biya'. Biya' hāti in sarat niya. Laung niya, تكون بإزالة النجاسات بالماء الطهور من لباس المصلي وبدنه ومكان صلاته. وطهارة الحدث وهي الوضوء والغسل والتيمم. In laung niya magsuchi dayn ha hadas, pagpaygu'. Bang magpaygu', in suchi didtu bukun hadas ha siwi', hadas akbar. Mamaygu' junub, mamaygu' laung ta na haid, mamaygu' nifas. Hati niya in yadtu hadas akbar siya. Bang laung niya mag-ayil, in yadtu hadas ha siwi'. Hadas ha siwi'. والتيمم, ini katu' magtayammum. Na in magtayammum duwa da isab. Bang wayruun tubig, mamaygu' kaw. In ganti sin pagpaygu' mu, ganti sin tubig, amuna in lupa' suchi, magtayammum kaw. In niyat mu, magtayammum. In hinang mu magtayammum, sa' in niyat mu didtu, mag-angkat kaw hadas akbar. Na damikkiyan hadas amu in sibi'. Bang wayruun tubig, magtayammum kaw, in niyat mu didtu, mag-angkat kaw hadas asgar. Kawa' niyu. In pagpaygu', in pag-ayil, in yadtu hadas asibi' siya. Hadas asibi'. Pagka laung niya in hadas al-gusul, bang kaw pakayun mu na in gusul, in pagpaygu', in yadtu hadas dakula'. Amuna in tū yadtu. Laung ta na junub, iban sin haid, iban sin nifas. Pag'ubus damikkiyan dayn ini, in tayammum, mapakay mu isab sa duwa parkala'. Magtayammum kaw ganti' sin pagpaygu' mu, karna' umangkat kaw hadas akbar. Tayammum yadtu. Na, pag'ubus amu in pag-ayil mu, magtayammum kaw, karna' sin umangkat kaw sin hadas asgar, amuna in wudu'. Na, sawpama biya' diin. Sawpama jumatu in parkala' ini. Ha? Wayruun hipamaygu'. Sawpama nakausal siya, tabiya' da kaniya, ayaw biya' bisuta in manga kababaihan. Nakausal siya. Asawa niya. Ubus wayruun tubig. First, magtayammum sila, unu. Hadas akbar. Hadas akbar. Na, babai iban sin usug. Na, awn sa yadtu babai sadja, biya' sin haid iban sin nifas. Bang matapus na in dugu' niya bulan-bulan iban sin dugu' niya, amu in kapin niya na pag-anakan. Na, pag'ubus in pagtayammum didtu, amu in magtayammum kaw hadas asibi', asgar. Di' makajari kaw early magtayammum, di'. Subay na tuud waktu, sumud na in waktu. Laung mu, hangkajam pa before waktu zuhur magtayammum na aku. Ganti' sin pag-ayil. Di' yadtu makajari. Sabab in sarat sin magtayammum, subay sumud na in waktu. Na bang magtayammum kaw karna' ganti' sin pagpaygu', di' yadtu makajari. Maynaat. Magtayammum na aku. Makasiguru ku itu di' kawakan mu tuud, way huun. Na, pagka laung ta mag-ayil yadtu, tagaran mu, subay na sumud in waktu, ampa kaw magtayammum, magtayammum ganti' sin pag-ayil. Mura-murahan amu in pangadjian natu', manga ummat Islam. In pagsuchi pagkaanan duwang kajinis. Suchihun in batin, iban pagsuchi sin jahir. Iban in tayammum, ha, ganapan pag nakalandu' na in tayammum. In tayammum, di' siya makara duwa waktu sambahayang pardu. Bang sunnat biya' tarawih, misan pa 8 rakaat mara niya. Sa' bang sambahayang pardu amu in lima yaun, sampay lamud na in Jumaat, di' makajari. Di' makajari duwa siya waktu di'. Hambuuk na. Sawpama laung ta na, jagahan mu in biya'. Awn sa tau biya' majaga siya ha ayil niya. Laung wayruun tubig, tayammum. Pag-abut man sin juhur yadtu, di' na tumatau niya pa asar, di'. Pag-abut asar subay siya magtayammum. Minsan pa wala' siya nabatal na jagahan niya. Damikkiyan bang siya magsambahayang jama'. Jama', di ba? Duwa. In juhur iban sin asar, magrib iban sin isa. Di' yadtu makajari laung ta magtayammum duwa yadtu. Subay tiyap-tiyap hambuuk sambahayang yadtu, magtayammum kaw. Sa' in yadtu bichara natu' susūngun da. Mura-murahan, yadtu amu in kapangadjian. Hikadihil namu' dayn ini mula-mula ha biya' maas, biya' ama' iban sin ina'. Daan in manga kaanakan taniyu, especially biya' katu'taniyu, pangadjian natu' ini, ingatun. Ubus kaingatan taniyu, ka-implement taniyu, pag-ubus awn hikahindu' taniyu ha anak apu' taniyu. Duun na ka ama' iban sin ina'. Asal da in pangadji' live ini biya', misan kaw yan ha bay mu, makapangadji' kaw bang awn cellphone mu. Bang awn kuwan, unu ba ngan niya, awn internet, di ba? Awn. Amu isab ini hambuuk wisdom makawa' ta tungud sin pandemic. Hati niya maig in pagka-busy, iban kuwan kaw. Insya Allah. Isab biya' tinangi' sin pandemic ini, taud sin miyatay, taud sin bini katan. Nagdara isab wisdom, awn isab duun karayawan diyara niya. Awn da isab karayawan didtu. Mura-murahan, balikun ku sa jangkaray, in pagsuchi atas duwang kajinis in pagsuchi. Jahir iban sin batin. Ha guwa' amuin matampal, iban sin amuin spiritual ha lawm siya. In pagsuchi sin batin, suchihun mu in ginhawa-baran mu, bang kaw bakas nakahinang dusa iban sin maksiyat. In pagsuchi, subay magtawbat iban mangayu' ampun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang in kiyarusahan niya pagkahi manusiya', subay niya tuud ganapan. Mangayu' siya kaampunan madtu pa tau yadtu. Bang sawpama awn nakawa' niya unu-unu na, ha? Subay yadtu hibalik niya atawa gantian niya. Biya' yadtu in pagsuchi. In yadtu pagsuchi sin ginhawa. Number 2, pagsuchi sin pangatayan. In pagsuchi sin pangatayan, bang sawpama in nakabutang ha atay didtu, pagkasirikan. Na subay yadtu hiig. Subay hambuukun ta in akida ta, in pagtuhan ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siya ra in Tuhan, iban siya ra in patut pagtuhanan iban sumbahun. In katan amuin biya' dugaing dayn kaniya, amuin pagnganan sa tagut, ini yadtu wayruun kapatut nila pagtuhanan. Damikkiyan bang kita nagduwa-ruwa ha unu-unu hal atawa pakaradjaan. Hangkan yadtu laung sin Nabi, دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. Tinggalan mu in pagduwa-ruwa mu yadtu, kadtu kaw pa bukun kaw magduwa-ruwa. Sawpama, sambahayang. Simambahayang kaw magrib. Ha? Pag-ubus, pag-abut man sin duwa rakaat yadtu, in panumtum mu, laung mu, kuwan, unu ba yadtu, jimukup na tu rakaat atawa duwa rakaat pa ini? Hibugit mu in kulang yadtu, madtu kaw pa amuin mag-additional. Biya' yadtu siya. Hati niya, بنى على اليقين, unda katu', pagkawgutun mu pangatayan mu, amuin kulang siya, bukun siya duwa rakaat sa, bukun tu na rakaat sa, duwa rakaat pa. Bang awn piyagduwa-ruwahan mu didtu. Oo. Damikkiyan magsuchi sin pangatayan dayn ha jangki, dayn ha ihid, dayn ha iggil. Damikkiyan suchi sin pangatayan dayn ha takabbur. Iban sin biya' pagbansag yadtu, sa' yadtu pagbansag. Damikkiyan suchi sin pangatayan dayn ha parkala' riya', iban sin parkala' sum'a. In pagsuchi jahir, matampal biya' sin agi, amuna in magsuchi dayn ha khubus. In khubus ini, in khubsi atawa khubus, parkala' pagjamban iban parkala' pag-ihi'. Hangkan in Muslim subay siya magpaupu'. Mamaupu' siya bang siya bakas nangihi', iban mamaupu' siya bang siya bakas nangjamban. In bukun Muslim di'. Pagbiddaan ta iban sila. Sa' wayruun hukuman kanila, wayruun. Damikkiyan وطهارة الحدث, magsuchi dayn hadas. Hadas dakula' iban hadas asibi'. In taharatul khubus, biyalik dayn ini, تكون بإزالة النجاسات بالماء الطهور من لباس المصلي وبدنه ومكان صلاته. Adapun laung niya in kuwan natu', in pagsuchi ha khubus, amuin umig kaw sin najis. Nakabutang dayn ha baran mu. Na in najis ini, mataud in najis ini, pangadjian natu'. Kalu-kalu way pakihatid sin kaibanan. Adakala in panghatid in najis, tay' sin iban ihi', bukun. Amuin suka yan najis siya. Damikkiyan in alak, amuin alak yan, amuin tubig niya yadtu, najis siya yadtu. Najis siya. Na in manni, in panghatid sin kaibanan, in manni, najis. In manni bukun siya najis, bukun. In najis didtu amuna in madi iban sin wadi. Pagga in manni yadtu bukun siya najis, bukun. Laung sin Aisha, kita' ku in Nabi Muhammad, simambahayang yaun pa mimikit ha gamis niya, in manni niya. Ini yadtu pangadjian natu', insya Allah. Insya Allah. Na amu yadtu, manga tuwan, in pagsuchi duwang kajinis. Batin iban sin jahir. Amu na in pangadjian ta na biya'. Kaya pangadjian natu' in batin, damikkiyan pangadjian natu' na in jahir. Mura-murahan salam duwaa kaniyu katan. In parkala' ini kabalikan ku makajari reviewhun niyu ha bay. Makawa' niyu, bang awn dapat sulatun niyu, sabab in ina' iban sin ama', kiyawajiban siya. Siya in maghindu' ha manga anak apu' niya. Wa ba'd, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.